Mor hojpeye sroddhaban dayok dayikagun, bekkunore Abhaya Dana Forest Monastery-tun umum hojpana aro moitri. Aja gorong bekkun sugi ago. Sroddhaban dayok dayika, around andaje 3 mas agedi mui ekkan video record gocchonge, Lai Autonomous District Council, LADC, Mizoramo sindi, ui Sikurlui ekkan adamot, je adamanot onekko po saba, onekko manuj Christian oi jeyondoi, Buddho mondir no elo, ei dhoronor ekkan story hoyonge mui. Te se Sikurlui adamot ekkan hiyong banibette, te mui sroddhaban dayok dayikagunore, mor sroddhaban dayok dayikagunore ekkan appeal gocchonge, request gocchonge, je jittur pare dan dokkine do. Oneke dan dokkine don, online-eyo padei don. Aro idu Homolanogorot ama Kali Kumar Tongchongya babu dagi, onekko je amar oi Homolanogoro dayok, te amar Kali Kumar Tongchongya babu dagir leadership-e ekko meeting dagi dagai mui request gorana poredi, te onek dayok dayika hoi ekko mili malai tarar iye like minded manuj, te ekko budget estimate banei banai, te tenga poije dan gocche ami bekkune, dayok dayika ami bekkune milinei. Se Sikurlui adamanot hiyongan ikko dol guri tullon, complete oye. Jara jara dan dokkine do tomar monot huji ebatte mui tomare ekkan sigon gurine video record gorim. Of course, video gan do ektal record gorana je sedok dol noi, hono professional videographer noi. Mui ekkan hone hoi te tara ekkan more video padeyon, se agedi do photo padedak o padedak. Sali ejo siyen sogi. Hudu tumi bekkune, huttele jago mottun, bhante dagi sutro hodon, suna jaide durottun. Hudu tumi bekkune, huttele jago mottun, bhante dagi sutro hodon, suna jaide durottun. Sok hadi are no tebong, sokkun mili sei. Ogyan guri no tebong, bege hiyongot jei. Sok hadi are no tebong, sokkun mili sei. Ogyan guri no tebong, bege hiyongot jei. Hudu tumi bekkune, huttele jago mottun, bhante dagi sutro hodon, suna jaide durottun. Songsar sagorot trishna niloi no tebong, Buddho gyanan bugot rage mujungendi ojebong. Songsar sagorot trishna niloi no tebong, Buddho gyanan bugot rage mujungendi ojebong. Hudu tumi bekkune, huttele jago mottun, bhante dagi sutro hodon, suna jaide durottun. Aja gorong sroddhaban dayok dayikaun video gan tumi dela, hi dol mono huji obar. Dan dokkine dinar poredi se tengaun jokke utilize on, hi monanot gai gai huji eje, manuchchoro satisfaction eje, ei dhoronor ekkan sroddha aro bej jage amar. Mui, tumi hobor po oneke, mui soyong ei Abhaya Dana Forest Monastery porong ecchonge 2 bojor noi, ejon nuo nuo purongi dokke nuo nuo hiyong amar onek hissu uno bak tulibar age. Hiyong tulibatte mui soyong nije struggle gorongor, mui thebar hiyongan, mo Buddho bo mui ama hiyongan. Tobiyo hitte sale Sikurlui adamot hiyongano hitte tulibatte, amor hitte appeal gora porette, iben olode ekkan selfless service. Nijor hi lab obo iben no sini no se poran bola mongolotte iben ekkan gom step. Karon sidu bej lagette. Onek manuj sidu ektal Christian oi jeyon hoide, ikko Buddho mondir tulonar poredi tara bekkun Buddhist oyon di, hoto monor huji noi. Sengotte bekkunore patturu turu jara jara dan dokkine goccho. Ejo bekkune selflessly dhormo ham guri je poran bola mongolotte, manjor mongolotte ham guri. Bekkune suge thakko. Patturu turu.